Pini aruni phai krip phwarni APHLC NGO James Hanse atum pherang kia mai ingi Assam pen Nagalena hoi Balijan Khan Bastia long inodabang phu heroin pen kinepon long Aprangsi birta kilang rado anaphan kardom pajero kardom non birta thanje bang sami ujang terang pi non arju iktha birtang tompe Pini aruni phai krip phwarni APHLC NGO James Hanse atum pherang kia mai ingi si lamklar ke pipon Kedamtang aruni phai krihinyarni APHLC NGO pu chekrongsi APHLC NGO ameipu James Hanse pen kongchun bang pitor tiso atumaphan ar pu pen pasun tuk pu ahokali Athe APHLC NGO alongke Bikram rong pharpen dimi Hanse piatum thang ar pu dawi lasi APHLC NGO along ar pu awi pinatum si APHLC NGO kapre keseng thu pu ahokali Nona kimi APHLC NGO atumke number hini ki thom atum tahaiji Athe APHLC NGO James Hanse atum pen Karbi Longri Abirta pharmacy karja lapen chun chetik chesong thipji sai jokje pulote Karbi Long kangkir tami phatpo nangkok bonta kaprek APHLC NGO atum government pen phak bivo vokak heihui johangpo raratuma phan keron dam jipuke alang litum amethang apok aphan chotlo pusi APHLC NGO James Hanse along klembang phu kongrong pipen APHLC NGO Bikram rong phar atuma phan ar bokpon Dimi Hanse pi alangli ligitum nyut angjir Dimi Hanse pi alangli mai phasi press meeting ni lo pangtroksi bagamuni che hangsi press meet dolin lo alangli mai japon lo la pentu alangli ganing yelo puhelo APHLC NGO ake hai James Hanse lapen Peter Tiso alangli tumaphan ar pupen pisun etlo komal la bangso ar pupen ke pisun ke pulute Dimi Hanse pi Dimi Hanse pi konaja kongpen lo je nitum NGO APHLC a president la pen secretary phan ar pu ke pisunji aja kong kona pen lo Dimi Hanse pi la ke nitum APHLC NGO long alang like ar pu thang tari alang like outsider munit out of boundary of parmunit nituma hemar lo munit kali le te nituma hemar lo munit kali si nituma president la pena secretary phan ar puna pasun pibu pini Karbi Long arata ki liu gali Karbi tumda chini je kona ni pen ke bang si nang pangrum chom ama ake hai James Hanse la pena ke hai Peter Tiso tum phan ar pu pasun tikan lake langdam lo pulutang te party mate organization u asong anki ong bong sita banglan mane kang nek mimi mate lasona akam ke claim ke pinla je non alangli ke claim ason dak thake claim ke je munit man ta chi biri lo comment ta theklong ulo je alangli phan ki puto dimi phan ki puto pila pulutang te alangli ke udam de na WKSA long president puselang li jipulo di te WKSA lo alang likam jiklem non litum dak APHLC NGO long wang pen litum phan dak ason amosola nang yogdon thap nang nelo ason lam nang yogdon thap nang nelo alang li methang WKSA kam ne ga jiklem un isi poma kasi alang li wang si mai long lam thinang thanun chom je ake hai Peter Tiso ake hai James Hanse panke APHLC penke pisun tanglo komalo karjong tu mak ko lasi alang li Dimi Hanse pi phan itu langdam do pulutang te kapin remason lo lason ke nang claim dun derri lason pulutang te AWKSA phansi ni tumke udam pigalam kalilo ni tumke alang lituma putha ini penal ni tumke
ni yenang kok ni di tum talang tum apa siksak dun de tapi ni tum long ta nang che jok dun ri nang leke boundary pen apar muni boundary out of boundaries alang ke apen dimi hanse pile president batlo dimi hanse pc president batlo Bikram Rongphar ake hai apha kasila Bikram Rongphar ake hai aphan dimi hanse pi bang appointment pilo par nisi tarik reni penke alang presiden lo pulo ngasi isi langdam lo nang kopia posi dimi hanse pi hala Rongphar sang ho pa hanam dele presiden ke pek lok lo pulo tangte lahelo ho alo bangke se central committee APSLC NGO tumpen ke damtang Mars tarik clear ni jo alang liphan Bikram Rongphar ke hai aphan ke aprang member do alang li sita member pen alang li phana bangke pasang kok lo pipo si pasang kok lo pulo tang tela daket tok la pulo la pen kado be central committee dum ching waisar lo je kedam tang li tum APSLC NGO tum awareness program dolo di itu haplong dam lo la pen jiri kendeng dam lo pen sojong alang li mithang kanang dun lo khala bang so program hut lasi alang li nang dun wet sitame hem nang le roga phi ajo ke tok bangke APSLC NGO go back tu sinang tok di la song sinang tok abasi la bangke alang li group lang look lop lo khala sud hur chu hoilo sabso itu bang bong ta sabo che mang hoilo pulo ta ko pilo ke klem nang po pulo tang te itu mai against dam lo pulo tang te tum dak bailo long do la dak party pen action NG labang so doko ga ni si alang li phana bangke kedam tang tarik liar ni di alang li phana bangke pisum tuk lo lahelo ili tumke article 244A bo pelang li pulo ke di phakasu ke ron biasu ke ron pulang li tum snai pu phakasu ke ron biasu ke ron yi phale tu labang so APSLC NGO gen tumke ke seng kali khala pani si dimi tu mang si ron ji itum ke article 244A hempre ka farman pusin tu dak jong dak lo tangte jong dak lo pulu tangte ke bon aron abi tu konal kata hong bidhan along bharat chari aron alu along NGO tum ke bon kolong le pu konal kata la pe ni tum ke la dak hempre ka phan pusin tu ka che song yi pusin tu ka tok dak lamai ni tu ke bailo tok dak ma ti di tangte tu ke ap hempre ka farman ka che song ke bon ke kol jot ke alilo aka pre ka sai ta yong si ke claim nai do pulo tangte claim po kopilo po tangte hempre ka phan ke hang ke di phaka soron wore biesoron wore ke lage hempre ke long le keong dung la ke duplicate lo de kopia get lo ne lage tum sine 2 নম্বর হবো পারে 3 নম্বর হবো পারে alang li tumta dake demokrasi te da posi komani pang khang dum thibji authority be ma pulo 2 নম্বর 3 নম্বর to bang seng bompo ani hang bang ling kopi ni apok ke ye phan bang claim pulu tang te tum bang so business ke pahenu du ning tum te di bang lage isi business apa phaka sugar on ye posi bang so game ke claim munit bang ba ki pang rumpo di project bonai po wo karasu la anangji biasu la anangji ise project bonai po hala bang so ke long ya phansi bang ke claim kitame ni tum non APSLC NGO ke alang litum kali mo patan di yang thalong mati ladak ke alang litum ke dimita nang se bonun wok tari di Bikram Rongphar phan pu bang ke lage dimi si appointment ke pi itu office bearer lang si rum pet pen Bikram phan appointment pi nang pu pulong le mati pulong le Mithang along rialong Pakistan pen kedam tang pehelgam along alam ki keklang pena jok aduya hoyalong Indian la pen Pakistan charbo sai ron mai ki thora jok nonapor mithang along rialong monsam ke padu ponja phanpura Indian mati bharat angkang pialong Pakistan pen pa itek long le dejia phanpura Army Air Force Navy men taram pon pen pini phulunia hithialong par omplu pen reli padupon Bangso Rilialong, Dipu MLA Bidya Singh Ingling, Habar Kehat LEC MLA Dorsing Ronghang, Karbiang Long IT Cell Jekis Teronatum Jelangsi Rili Padupon.
Bangsolong kacetongdun Pholoni VDC Chairman Dhoni Ronghang, Pholoni Town Committee Chairman Moja Singh Ronghang, BJP Pholoni Mondola President, Vice President, Social Workers, Women Wing atumpen Bangso Jai Megalong cetongdun. Lapen nona porjong si monsam do thek thelang polote Pakistan deta long ria phan pangsam ri mate pawe deta long sitame Bharat deta long cherap chitudun jiputa. MLA Dorsing Ronghang ahin pen media tum karju ponahot than pachini pon. Pholoni pen sarhon inti Karbi Longri Abirta. Nathipi Pehelgam adlong adaya bipin tumaphan bang goi sose tumaphan apran karnut lapenan par porwana pendanglok along POK aju kaya mata Pakistan along kidu labangso hili keot okcumbran asong atum aphan Pakistan adet atum arcak dunpen labangso kapaklem bo makam iltum Bharat adang pi amuluk along Karbi Longri lapenan parte Pholoni BJP Mondol ahin pentame pinrem dunlo lapen lapasona saing tonte pulutangte ilitum Bharat labangso military navy lapen air force atum ke claim along nil tumar jap dun thip pen Pakistan labangso sayang deng kapawir jiapan penan parte Pakistan adet afanta kapawir jiapan bang nitum che songji pusi pini labangso tirongga labangso Bharat adet pi long pangbar dun si nitum Pholoni Mondol kudiu da deng pomlo. Karbi Anglong Khatkhati Police Station e parlo Balijan Khan Bastialong Arua Chekloni Phai Krip Phwarni Inorabangphu Arideng Heroin Pen Khatkhati Police Station OC Nitul Saikia Tumpen Kene Ponlong Birta Kiri Ponlong Atenki Kene Ponlong Abangphu Amen Imran Hussein Artaninkan Inkoira Pho Lapen Arongki Kampur Police Station e parlo Gilani Nagaon District Asarpusi Bangthekpon Imran Hussein Alangli Doma Alang Pongalong 2 gram bag heroin patupon joysi ponbo mahutsi raikom sai kiatum nepdun longlong. Birta kirib dun long ahut raikom sai kiatum Imran Hussein aphan neponsi lapen heroin tame sitponsi sai arona tengpen klempon. Pinya Birta Lansi Kangtonlo Kardom.